Ngasidagi masi mafamdagi kai thok pataragasu aigi wasakni yung khun khuding makta lakhi gani. I will not leave you alone. Akhoi kadi haina akhoi khun khuding makta lakpatu oi lakhi gadamani Chilina loi namaktagi loi namaktasu saroi pandong madigi khoiro phau chining khol phau hengbung phau ai amuk lakhi gani nungai basu share to gani nungai tabasu share to gani akhoi chahi manga khaktagi election to zabanate akhoi ishor la punsi semi ngai phau bagi akhoi politics to zabani aduna nacha nupa naw nupa narum nupa se election ka de haina kobi daba to ganu awaba matam da su wari haina share to bi daba to bi ganu nungai ba matam da su Kaubi ganu, waba matam da su kaubi ganu, ay na su kaubi roy, ay na su haloy, su kaubi roy, ako'y hayang dagi apaba tabak taubi gani, iso na loy namak, loy na biba oy sunu, iso na loy namak min takta mating pang biba oy sunu, ngasin dagi si mapam dagi, kaya na kadubo na kasu, iso giming da.